kui ma hommikul kohe kaamerat kätte ei võta, siis mingit vlogi meil ei tule sellel päeval. Nii et ma võtsin nüüd kohe kaamera kätte. Üritame siis rohkem vlooge teha, on ju? Ei tea, kuidas see niimoodi läheb, aeg läheb kohe käest ära. Ma vabandan oma padja näo pärast. Me just tarkasime. Issi oli meil täna nii lahke ja läks sohvit lasteaeda viima. Mis tõttu sain mina kauem magada emmiga. Ja see ei olnud üldse paha. Aga ma teen nüüd talle kohvi, ta peaks kohe jõudma. Täna jätame ühesti Halleri kaua kasvatatud juustega, lokikestega. Haller läheb juuksurisse. Ja kuigi see on väikest viisi traditsioone, Sofia käib temaga alati kaasas, aga täna tõtsi, et ei, tema läheb lasteaeda. Nii et tema on lasteaed. Aga meil on Emily! Spetsialist, stilist Emily. Revali ilusalong. Revali ilusalong. Küllal on külm. Lokikesi enam ei ole, siis on kohe teine tunne. Soojad lokikesed on kadunud. Jah, soojendavad lokikesed. Huvitav küll, mis sa tegema hakkad? Su rannadega teete voltimisringi, jah? Seda juttu ma ei ennem kuulnud. Jah, me lähme su ranna juurde käsitööringi. Arvestage ikka siis sellega ka, et mul on homme tööpäev, või ne? Jah, me liiga palju ei voldi pabereid. Aga tegelikult me lähen su ranna juurde täna pulmakutsid tegema. Pulmakutsid tegema. Päriselt ka teeme pulmakutse. Ma ei tea, mida sa siin mõtled. Me käisime foorumikeskuses Lushi poes. Lush Fresh Handmade Cosmetics. Kõiksugu nänni oli seal. Seal oli seinad, olid seepe ja kõiksugu asju täis. Aller ütles Lushi kohta seebipood. Aga mulle tundus, et talle tundus ka seal täitsa huvitav. Oli või? Seal oli igasugu huvitavad asju. Ma läheks esimesel võimalusel üksinda sinna tagasi ja siis küsiks selle mere ja soola sampooni kohta täpsemalt. Tahtsin sellepärast sinna minna, et ma olen nii palju YouTubes näinud, kuidas kõik naised kasutavad seda neid Lushi vannipomme ja need tunduvad nii laedad mu jaoks. Ma valisin 3 vannipommi välja. Enda jaoks ma palusin soovitada mõnda lõõgastavad. Lõõgastavad vannipommi. Ja siis mulle soovitati lavendli oma. Ja selline robot näeb ta välja. Kõige natuke näljakes võibolla, miks lõõgastav vannipomm on roboti kujuga. No igast taas. Väga hea lavendil on aga. Minu arusaam vannipommidest. Naine läheb vanni. Laseb vanni vett, eks ju. Läheb sinna sisse ja siis tuleb hüüab, et naine läheb vanni, vannis on vesi ja siis ta ütleb, et kallis, toon mulle see vannipombal on. Ja siis tuled enne ja võtad, sa saates selle vannipommi ja siis lähed vannide ukse vahele niimoodi. Ja siis sa viskad selle vanni ja kiirist uks kinni, sest kohe käib siukene pauk. No teine vannipomm, mis me välja valisime, on lastele. Ja no, ma ei jõua ära võtata nende reaktsiooni sellele. See on nagu pulga kõmme jäätis. Ma parem igaks juksi lakku seda. Ma ei pista suu.
ja selle nimi oli siis Magic Wand vanni vahe. Ja kolmas, mis ma välja valisin, on So White vannipomm. Õuna lõhnaga. Selline kõige korralik pomm. Vaata, kallis. See ongi nagu granaat. RGD 5, ründav granaat. Viskad selle vanni ja siis paad ruut uksi kinni ja siis las see abikasa või elukaas on olla seal vannis, las mullitab. Ja titte oli juhu. Tegi meil on panni kohta. Ja sa kätad laua ära, jah? Jah. Juppi leem. Ja ma tulevki talvikapäga. Nüüd läheb sööbiseks. See on täna esimest korda vahtra siirupid panni kohtedega. Jätti. Oi. Oi, tulim. Ei maitse. Võtage, jõti tuli. No nii. Päeval, nagu me eelnevalt mainisime, käisime ühes poes ja ostsime erilise asju. Ja nüüd siis vaatame, mis see tegelikult vannis teeb. Ma ajan siin rahulikult kohvi, eks ju? Jah. Nüüd võid panna. Ups. Hops. Nii, vaatame, mis see nüüd teeb. Vaata, põhja läheb, vaata. Vaata, mis teeb. Ei, sa ei pea karkma. Vaata, siit hakkab meil vahtu tulema. Emmi, siit hakkab vahtu. Vaata. Nii palju siis sellest vannipommist. Siis, kui sa tahad lapsi kiiresti vannist välja saada, siis viska vanni pomm.